Það sem þótti svo einstætt í þessu er að fyrsta lagi að stokkfisk var nú talið nánast óseljandi. Alpha Zero þegar við kennt manngangurinn og eftir það þá náði það að læra að sjálfu sér að spila skák, þannig að það var sterkasti skákspilari í heimi og það gerði það 4 klukkustundir. Og þar að auki þá hefa stórmeistar og aðrir verið að skoða þessar skákir sem hafa verið birtar úr einvíinu og margir haldi ekki vatni yfir skákstílnum hjá Alpha Zero. Það er að tefla á mjög svona frumstæðan og svona skapandi hátt og er tilbúið að forna mannskap fyrir tækifæri og stundum lætur það andstæðingin kemur þeim í leikþröng þannig að þeir lít út eins og byrjendur. Þannig að þetta er líka eitthvað nýtt, við erum ekki að sjá bara meira því sama með að vera með mikla reiknigetu, við erum að nota nýja aðferð til að fá ná nýju niðurstöður sem eru eiginlega annars eðlir sem við höfum séð áður. Frá upphafi var þetta markmið mjög snemma, það gerum greindu bara til um miðað senstu öld, að við náum að kenna því að tefla skák mjög vel. Að náðist hennar 97 vann Deep Blue Kasparov, heimsmeistarann. Það sem er svona merkilegt núna er að í Deep Blue fóru mörg ári að koma mannlega þekkingin inn í. Nú eru tölvunar fann að læra af sjálfstáðum. Það skref að staðan fyrir við þurfum að eyða árum í að kenna þeim að gera eitthvað, nú geta þær lært að sjálfar, þetta opna náttúrulega alveg ótrúlegan heim að nýjum tækifærum. Þetta er ekki upphafið að endalokunum, ég held að það sé frekar tækifæri sem félast í þessu. Hollywood myndin að tölvur fá sjálfvindund og sjáu það sem markmið setja að eyða okkur mönnunum, ég held að það sé bara þjóðsaga. Hins var heldur sín okkur ljóst að heimur er komið til að breytast mjög mikið með nýrri tækni. Og þetta þýðir til dæmis að mörg störf sem við mennum hefur verið inn í dag, þau vera sjálfvirkubætt. Þetta er ekki bara spurning tæknina, það er líka ýmsleg lagalega spurningar sem þarf að svara svo og siðferðislegar. Þetta verða stóru viðfangsefnin í framtíðinni, hvernig við lifum með tækninni og gervigreindinni.